Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 26 hk'awꞈ maˇ chi a pa 20 nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 19. Suhˉ taˆ ve chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ g'euˆ loꞈ la htawˇ, miˬguiˬ yaˇ hui awˬ haiˬ htaꞈ te ve pa taw, awˬ g'euˆ htaꞈ aꞈ kehˉ yawˇ hui naˆ hoꞈ ve htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Cawˇ ve aꞈ ceuˬ laˇ, heˍ ve aꞈ ceuˬ laˇ? Teˇ pawˆ htaˇ, cawˇ ve awˬ ceuˬ leh heˍ ve awˬ ceuˬ nyiˇ g'aˇ yaꞈ k'aw teˇ caˆ teˇ geh k'ai ve yoˬ. Heˍ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, oˇ yaꞈ nyi chi mvuhˇ kehˬ miˬ kehˬ, mvuhˇ naw ma nawˉ-ehˍ kehˬ te leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ le tehꞈ k'oˆ ve, cawˇ ve awˬ ceuˬ chi g'a k'awꞈ chiˇ nyi-a htaˇ, awˬ yoˬ law mvuhˇ naw ma kaꞈ nawˉ-ehˍ ba-ehˍ te leh mvuhˇ kehˬ miˬ kehˬ daꞈ jaˇ ne tehꞈ k'oˆ ve, teˇ taw k'awꞈ gaˬ leh awˬ hk'aw iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ g'a mawˬ leh, oˇ iˉ kaˆ lawˬ chi daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ. Hkeuꞈ neˬ maˇ teˇ geh iˉ kaˆ hehˉ-a k'oˆ ve, chi pa taw cawˇ ve awˬ ceuˬ g'a k'awꞈ nyi htaˇ, oˇ yoˬ law chi iˉ kaˆ kehˬ daꞈ jaˇ pa taw, nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ veuꞈ k'aˇ k'ehˆ paˍ leh iˉ kaˆ hk'aw loꞈ hehˇ ve, cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ iˉ kaˆ hehˇ ve maˇ peuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, heˍ paˍ chi awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ hehˇ peuˬ leh tawˆ la sheˍ, tawˆ la leh, cawˇ ve awˬ ceuˬ k'ehˆ teh taˍ ve k'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ veuꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw cawˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ, veuꞈ k'aˇ veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Heˍ paˍ veuꞈ k'ai ve g'a mawˬ, heˍ paˍ chi cawˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ k'ai ve g'a mawˬ leh g'aꞈ yuˬ ve yoˬ. G'aꞈ yuˬ leh hk'aˆ hk'aw gaˬ ve, hk'aˆ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve aˉ poꞈ ngaˬ pehꞈ laˇ, ngaˬ ve aˉ poꞈ ngaˬ pehꞈ laˇ k'oˆ leh cawˇ ve awˬ ceuˬ chi g'aꞈ kuˬ ve yoˬ. Heˍ paˍ chi awˬ chi nawˬ ve maˇ heˆ ne, ngaˬ veuꞈ ve awˬ ngaˬ ve yoˬ ne k'oˆ ve, chi pa taw hk'aˆ hk'aw chehˇ ve hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi-a leh hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ leh awˬ k'o nyi hpehꞈ pa taw, awˬ k'o nyi k'oˆ nyi yaꞈ taw jaˇ ne, k'oˆ nyi yaꞈ taw jaˇ oˇ ve naˉ. Heˍ paˍ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ ve ngaˬ veuꞈ-a ve k'oˆ leh, cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ veuꞈ k'ai ve pa taw leh meuˇ, heˍ paˍ chi cawˇ ve hpehꞈ leh awˬ hk'aw leh, cawˇ ve awˬ ceuˬ chi veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ leh yaꞈ taw jaˇ pa taw ca hpaw vaꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo cawˇ ve awˬ ceuˬ ca tcuhˉ tcuhˍ ca maˇ mawˬ leh hpaw vaꞈ laˇ ve, heˍ paˍ lehˬ cawˇ ve hk'e le te leh veuꞈ-a leh, hk'aˆ k'awꞈ hk'aˇ leh chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo k'awꞈ te toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, vaꞈ laˇ ve liꞈ teˇ k'oˆ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, heˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh leh laˬ k'o, ngaˬ hui chi awˬ tehˬ awˬ na yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chehˇ-a ve law k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, AI ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui scan online k'oˆ ve, ngaˬ hui mvuhˇ haw hk'aw lo ceh te leh awˬ hk'aw leh heˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ ve hk'e le te leh tiˉ te maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh tiˉ g'aꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve chi heˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ fuiˍ g'a tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Suhˉ taˆ ve chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ g'euˆ loꞈ la htawˇ, miˬguiˬ yaˇ hui awˬ haiˬ htaꞈ te ve pa taw, awˬ g'euˆ aꞈ kehˉ yawˇ hui naˆ hoꞈ ve htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Cawˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ maˇ cawˇ ve heˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ ve ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh bon maˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw cawˇ ve aꞈ ceuˬ aꞈ laˇ, heˍ ve aꞈ ceuˬ aꞈ laˇ? Heˍ ve chi awˬ cawˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ aꞈ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ ve chi awˬ hk'aw leh yawˇ veuꞈ k'aˇ heˍ ve veuꞈ k'ai la maˇ cawˬ leh awˬ k'o nyi hpehꞈ chehˇ ve pa taw, maˇ heˆ dawˇ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ hteˇ ve cawˇ ve maˇ heˆ k'o cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ dawˇ cawˇ puiˉ k'oˆ ve le. Tawˇ hteˇ k'o na haˍ k'oˆ ve pa taw, tawˇ hteˇ yaw k'oˆ ve heuˆ e kuiˬ chaw teˇ geh tiˉ heuˆ e ve pa taw maˇ na sha k'oˆ naˉ, awˬ tawˇ k'awꞈ te yaw k'oˆ ve, suhˆ k'oˍ k'awꞈ k'o aˉ taˍ to k'awꞈ ve g'a te juˇ awˬ k'oˆ ve hk'e le. Heˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ maˇ chaweh dawˇ cawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e taw paˉ te k'o, chaw teˇ g'aˇ naˬ ve, yawˇ naˬ ve tehꞈ maˇ dawˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ g'oˍ chi yawˇ tehˆ nyi, Oˇ, nawˬ chi haˆ maˇ gu k'o maˇ hpehꞈ. A, nawˬ ve awˬ laˇ shiˍ chi maˇ daꞈ ve mehˬ. Nawˬ chi hk'a leh maˇ te k'o awˬ laˇ shiˍ g'a tsuhˇ ve leh g'a pa tuˬ cawˬ ve mehˬ k'oˆ ve. Hk'e ngaˬ daꞈ jeˇ g'a chi hk'e k'oˆ laˇ ve dawˇ leh yawˇ chi teˇ g'aˇ geh maˇ k'awꞈ gu. Oˇ, awˬ nu teˇ g'aˇ ca nyi, Oˇ, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ neˬ hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ neˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, a yeˇ maˇ teh k'o awˬ leh meuˇ k'o maˇ hpehꞈ la tuˬ le. Pawˍ a laˇ k'o, Oˇ, awˬ laˇ shiˍ maˇ daꞈ ceˇ mehˬ, awˬ laˇ shiˍ g'a pa ceˇ mehˬ, awˬ laˇ shiˍ g'a tsuhˇ ceˇ mehˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, g'a te tuˬ le. Oˇ, nawˬ maˇ le hpehꞈ ve law, cancer hpehꞈ ve law k'oˆ laˇ gaˬ k'o, maˇ miˬ-oˬ. Cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chaw maˇ haꞈ yuˬ gaˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, mawꞈ k'aw mehˍ leh maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, ngaˬ hui haꞈ yuˬ gaˇ puiˉ ve. Yoˇhanˬ liꞈ 3:20 awˬ hk'aw, awˬ lawn k'o, awˬ haiˬ htaꞈ te ve chaw lehˬ, awˬ g'euˆ htaꞈ nyi bawˬ leh, yawˇ te ve teˇ hpaˍ maˇ g'a tawˆ la tuˬ awˬ g'euˆ ba kuiˬ lo yawˇ maˇ laˬ. Yawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw geh yawˇ maˇ laˬ. Leh tawˇ hteˇ ve chaw paˇ k'o yawˇ tcuhˉ tcuhˬ maˇ chehˇ, yawˇ k'o yawˇ ve awˬ lawn shu k'oˆ tawˆ la dawˇ ve le, yawˇ awˬ lawn shu maˇ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ geh ceh tiˉ chehˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le, cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ k'oˆ ve pa taw yawˇ htaꞈ shu canˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 45 maˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve tawˇ htaꞈ yaw ve pa taw nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ yonˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ yonˍ. Maˇ yonˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma te le. Yoˇhanˬ liꞈ 11, 53 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ hk'a gaˬ co caˇ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ piˇ-a k'o, maˇ cawˇ cawˇ-e te-a paˍ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ te ve maˇ cawˇ law k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ maˇ laˬ leh, yawˇ mawˬ k'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ heˍ hkawˇ tiˉ yaw ve, heˍ hkawˇ tiˉ yaw leh, heˍ hkawˇ tiˉ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o yonˍ dawˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o brainwash k'oˆ ve naˉ neˬ shu uˉ nawˬ nehˆ tsuhˇ baˬ-oˬ ve, cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ puiˉ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ maˇ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ nyi mawˬ g'a ve, cawˇ ve daꞈ ve ceh tiˉ shiˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ shiˍ ve mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ htaꞈ beˆ maˍ ve pa taw, hk'aw ve naˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi maˇ dawˇ cawˇ maˇ ha lehˬ puiˉ. Nawˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ laˇ leh nawˬ beuꞈ-a laˇ k'o lehˬ, nawˬ lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve chi a shaꞈ teꞈ te tuˬ ve, chi awˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ kaˇ gaˇ ve htaꞈ ceh, kaˇ gaˇ ve na gaˇ ve, kaˇ gaˇ ve g'a kaˇ gaˇ ve bon hkawˇ, na sha ve bon hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na tuˬ yoˬ tehꞈ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 4, 3 leh 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ na gaˇ-oˬ. Chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh, kaˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh g'a na tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ 22 awˬ hk'aw lo, Aˍhaˆ geh Yawˇshaˍhpaˆ ca gu laˬ ve Raˍmoˆ venˇ htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ hk'awꞈ-e te ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh kaˍ paˍ na nyi k'oˆ ve, Aˍhaˆ ve tcuh kaˍ paˍ awˇ ha g'aˇ lehˬ ca bawˆ-e g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo Miˉhkaˍ teˇ bawˆ-e g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tcuh kaˍ paˍ awˇ ha g'aˇ ve hkawˇ Yawˇshaˍhpaˆ chi a ciˉ maˇ shawˉ meuˇ. Chi pa taw maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve, a shu le Miˉhkaˍ haˉ ca kuiˬ k'oˆ ve, Miˉhkaˍ, nawˬ g'aˇ tuˬ dawˇ ve laˇ? Nawˬ g'aˇ awˬ hehˉ dawˇ ve laˇ k'oˆ ve naˉ, maˇ g'a, nawˬ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpaw to chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ, nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ hteˇ k'oˆ k'o le. Chi pa taw Miˉhkaˍ baꞈ haˉ ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, Miˉhkaˍ chi hteˇ tiˉ yaw leh, yaꞈ hk'aˇ tcuh kaˍ paˍ awˇ ha g'aˇ ve hkawˇ na leh maꞈ ca bawˆ-e ve, Aˍhaˆ oˇ teˇ pawˆ suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ chi awˬ hk'aw leh a shu yawˇ paˉ awˬ pawˍ laˇ leh oꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na gaˇ ve, chi pa taw leh, oꞈ puiˉ jaˇ ve chaw, chiˇ mvuh puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw g'a caˇ ve yoˬ law. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chiˇ mvuh ve a ceuˬ jaˇ le. Bon saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ tawˇ mehˍ jaˇ, chiˇ mvuh puiˉ jaˇ maˇ heˆ heˆ kaꞈ, heˆ ve yonˍ ve hk'e te chiˇ mvuh piˇ-a k'o, oˇ ve hk'a cawˬ ve hk'a peuˬ g'a caˍ piˇ leh nyi ma kaꞈ k'awꞈ k'aw piˇ leh piˇ laˇ lo bon maˍ saˍ laꞈ k'oˆ ve, chi hpaˇ hk'e le te chi hk'e te k'oˆ leh, shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ mvuh caˍ caˍ kaꞈ gaˬ-e ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o cawˇ ve laˇ k'o maˇ heˆ. Chi hk'e ve ceh kaˇ gaˇ ve, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, yawˇ ve loꞈ kuiˬ htaꞈ k'oˆ piˇ k'o, ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, hteˇ ve te k'o, ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ ceuˬ kaˇ gaˇ puiˉ ve, kaˇ gaˇ ve bon hkawˇ ceh na ve, liꞈ caˉ maˬ chaˇ daꞈ k'oˆ ve prosperity, chehˇ sha paw sha uiˍ la ve bon hkawˇ ceh tiˉ na paˍ k'o, oˇ ve ceh tiˉ k'ai leh oˇ ve ceh tiˉ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve, maꞈ hpehꞈ leh g'a hpaw toˇ chehˇ ve, yehˬ maˇ cawˬ ve, naˬ chehˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a maˇ dawˇ nyi ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui kaˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na gaˇ puiˉ ve chaw, chaw yaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ jaw k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'oˆ ve pa taw, yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ chi htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve g'a hkanˍ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'oˆ ve pa taw, Heˍroˆ yawˇ htaꞈ hpeh leh tawˇ hk'aw keu leh meuˇ oˉ k'oˍ tawˆ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, k'o nawˬ leh ngaˬ shu na sha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh nehˬ maˇ yaw piˇ tuˬ laˇ? Cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw piˇ tuˬ laˇ? Awˬ ha g'aˇ teˇ paˉ, teˇ g'aˇ tiˉ teˇ paˉ mehˆ hkanˍ leh, tcuh kaˍ paˍ awˬ ha g'aˇ hk'e le hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Maˇ heˆ ve tawˇ htaꞈ k'o taˇ yaw, heˆ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ k'o na gaˇ ve htaꞈ ceh, chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ, oꞈ piˇ ve htaꞈ ha lehˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chiˇ mvuh ve oꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ ve pa taw, cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw piˇ tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve lehˬ hk'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve mehˍ. Leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ 8:32 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. The truth shall make you free k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ g'a ve, venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, cawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 19:1 leh 10 awˬ hk'aw lo, Saˍkehˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ponˬ ve hpehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˉ ve g'a mawˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 4 awˬ hk'aw lo k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ leh awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ heuˆ chehˇ ve Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ g'a shiˍ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Tcuh yaˇ liꞈ 16:25 leh 34 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a shiˍ g'a kaˇ leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a taˉ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw piˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon te ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo heˍ ve biˇ chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, veuꞈ k'aˇ maˇ g'a veuꞈ leh g'a hpaw vaꞈ ve hk'e le g'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, tcuhˉ tcuhˍ tawˆ la maˇ haˆ k'oˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, heˍ ve k'oˆ ve awˬ leh meuˇ lehˬ luˬ k'ai ve yoˬ. Cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ awˬ leh meuˇ k'o uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ hk'aˬ ma hk'aˇ kaꞈ, nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'aˇ jaˇ kaꞈ nawˬ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma hk'aˇ kaꞈ yaꞈ piˇ caˇ keu ve ceh tiˉ te, nawˬ teˇ to teˇ lehˆ chehˇ cawˬ sha tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˇ ve ceuˬ laˇ, heˍ ve ceuˬ laˇ? Heˍ ve a ceuˬ tiˉ k'o luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Cawˇ ve a ceuˬ tiˉ k'o daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'a puiˉ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo heˍ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ kaˬ lo cawˇ ve awˬ ceuˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw g'a kaˇ taˍ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˆ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'aw ve naˬ ve, awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ leh, ngaˬ hui ca chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui leh ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi mehˇchawˇ pa mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi haiˬ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a hpehꞈ pa taw, yehˬ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ tuˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ g'uiˬ hk'aw sha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, cawˇ daꞈ haw daꞈ puiˉ ve, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ puiˉ, na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ duˬ htaꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui maˍ piˇ ve, haꞈ haˉ piˇ ve sheh k'ai piˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pa e te piˇ maˇ g'a ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo sheˍ lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ nuˇ lehˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh, hteˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˍ meh. Tuꞈ hkanˇ haꞈ g'awˇ ve chehˇ kuiˬ hk'aw, yawˇ ponˬ laˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, co co a shaꞈ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. A nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˆ awˬ yanˇ, ngaˬ maˇ dawˇ haˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ leh